Awle, dar 7 a lo inring ta a. Zan dang hai khan chu dar 8 ei thaw hlak a na. Vawizan chu naupang a la ni bawk le, dar 7 in hun ei hang fix a. Anni khawm an hung buoipui mek a. Dar 7 ti a ni leiin, tuhin ei lo lawm lut ding ni sien la. Pupu, ka rawl i hriet thei am? Aw, ka hriet thei, ka hriet thei. Nang khawm ka hriet thei. Aw. Pu. Aw, ka hmu che, ei ṭan el ding an ta. Aw, dar 7 a lo inri ta maw. Aw. Dar 7 a lo inri ta. Vawizan Elizabeth Ramhlunmawi, tulaia inlar em em, Junior Manmasi Idol-a first runners up inpawlpui thei dinga hun ṭha ei hang hmu lawmum ei ti a. Hi hi live stream dinga lo buotsaituhai, a bik takin a nu le pa ni le sung le kuo dang dang hai le, hi vawizan hin hun ṭha an hang pek hi lawmum ka ti khawp el a. A hmasa takin chibai ka lang buk ni raw se. Chibai. Awle. Aw, chibai. A hmasa takin ei hang ṭan nghal ding a na. Hi vawizana ei live stream ding chu, a hmasa taka ei zawna ding chu, i nu le i pa hming mi hang hril pek rawh e, Tawi. Henry Rothanglien le Angela. Henry Rothanglien le Angela maw? Aw. A ṭha, lawmum. Nang khawm i hming mi lang hril pek nawk rawh e. Elizabeth Ramhlunmawi. Elizabeth Ramhlunmawi maw? Aw. A ṭha, lawmum, chu hang fe pei ti. Annawleh, aw, hla hi iengtika i lo sak ṭan am? I mi hril thei dim aw? Tuhin kum 7 i ni a maw? I hla lo sak ṭan kum kha. Kum 4. Kum 4 i ni a inthawkin maw? Aw. Aw. Chu, Sunday school hai a hla i lo sak dai an ti chu maw? Aw. Sunday school. A ṭha e, lawmum. Chu Manmasi Junior Idol, ṭawnga ṭawngin hung buotsai naw hai sien la maw? Nang video album siem hi i lo inbeisei am? Aw, oya, oya, oya. Aw, i lai tak kha. Kha lai tak kha i ṭawng ka hriet naw leiin maw? Manmasi Junior Idol hi lo siem naw hai sien la, video album i lo siem tum reng a ni. Oya. Chu chu ka zuk hril nuom tak chu, Manmasi Junior Idol buotsaituhai hi kan pak khawp el a. Hi vawizana an lo hriet a ni chun an chunga lawmthu kan hril ni sien la. Hi hi hma tieng peia naupang ta dinga platform ṭha tak an hung buotsai hi lawmum ei hang ti a. Hi vawizan hin Elizabeth Ramhlunmawi khawm chu zar chun ei hang inhmu thei hi lawmum ei hang ti ngawt a. Annawleh video album hi iengzam i siem ta, tu khan i mi hang hril thei dim aw? Pahni. Pahni maw? Lawmum. Annawleh Junior Idol i ṭhang khan hla iengzam, a pakhatna i lakna ding chena khan hla iengzam i lo sak a? Seven. Seven top maw? Chu chu tak chu ni chu, kum 7 mi chauin iengtin am hla hi i by heart ka lo ti a maw? I thiem hi ka ti khawp el a. Hla pakhat hi i by heart-na dingin ni iengzam a ngai hlak a? I mi hril thei ding. Ni hni. Ni hni maw? Lawm a um de aw. Chu tum hla an chuktir hlak che, i nu am i pa? Ka nun. I nun maw? Lawm a um e, i nu chu hla a sak thiem a ni. Ka nu te khawm a chang chang a min chuktir hlak. Aw, i nute khawm a chang chang le an chuk tel hlak che maw? Aw. I thiem ka ti khawp el a, i hmel khawm a ṭha. Tuhin mihaiin an lo hrietna dingin i kan don ding che a na maw. Kum iengzat chie am i ni tuhin? Kum 7. I kum ka hriet hman naw a. I ruol ka hriet thei le. To ro maw, i network kha a buoi deu leiin i ṭawng ka hriet thei naw a maw. I kum kha, i kum iengzat chie am a ni ta ti kha mi zuk don pek nawk ta tuhin. Kum 7 ka nih. Aw, kum 7. Kum 7 mi ni ding chun hla hai khawm hi a lo hriet hne khawp el a. I khawvela changkang peiin Elizabeth Ramhlunmawi khawm thiem deuin i hla hai hung sak a, ka lo en hlak a, i thiem ka ti thei ta lo a maw. Chun i hmel a ṭha bawk. Annawleh u reng iengzat am in um, mi hang hril thei dim aw? Pahni. E, pahni maw in ni ta chu, nang hi a upa tak i ni? Aw. Aw, a ṭha e, lawm a um e. Annawleh pawl iengzat am i thaw ta a, tuhin? Class 3. Class 3 maw i thaw ta? Aw. Chu class 3 chu i exam i zo ta am, i ṭan chau class 3 chu? Ka thaw ṭan chau. Aw, i thaw ṭan chau maw, lawm um taluo. Chu hma tieng peia video album hi siem i la tum pei am? Aw. Aw, a ṭha e, lawm um taluo. Tuta i video album siem hai kha, i tu in am a sponsor tu che i hriet? Ka pate Lalneihlim. Vawizan hin ei khawmuol hi an niem khawp el a maw. I hriet tuta ka zawna che kha mi lo hril pek nawk thei dim aw? Nangnin i pa hai le video hi in shooting el, e. E, a va hriet hne de aw, lawm um. Pate Lalneihlim chu Zote pa kha maw? Aw. Lawm a um a nih. Tlangval Lalneihlim hi khawlai hmuna khawm video siem hai khawm ni sien la, track hai annawleh, ama hi track siem thiem em em a nih a. Ama inthawkin sponsor tam tak ei lo hang hmu ta hlak a. Hi interview hma tienga ei lo lak hai khawm kha ni sien la. Ama lawm um ei ti khawp el a. Lalneihlim Zote hma tieng peia Pathienin hma ṭhuoi sien la, mi hai ta dinga entawn tlak ni pei dingin ei ditsakna ei hang hlan nghal ni sien la. Annawleh, i hla sak lai khan, i hla sak hai kha ieng hla am i dit tak, hla i lo sak ta po po hai lai khan maw, ieng hla am i dit tak kha i mi hril pek thei dim aw? Hmangai hi i phu. Aw, Hmangai hi i phu maw. I thiem bawk a ni e maw, Hmangai hi i phu ni ti kha. Nakie le i sak ngei ding a na maw, a live in. Tuin hang ho hlim ei ta, ei ho hlim zo pha pha le hla thiem deu a ni mi sak pek ding a na. Chu chu mipui thlirtuhai khawmin lo hang nghak fan fan ei ta. Comment hai kha nakie le hung sau naw ding a na. Zawna pe nuom dam ei lo um a ni chun ei hung pek thei zing a ni ti kha hmasa ei lang hril nawk ni sien la. Annawleh khawvela hin ieng rambung am i hmu nuom taka i mi hril thei dim aw? Sap rama. E, sap ram maw, a ṭha e, rap la. E, i umna khuo kha i mi hang hril thei dim aw, i umna khuo hi, tuta i umna zing hi? Rengkai Muolhlum. E, Rengkai Muolhlum maw. Chu Rengkai Muolhlum chu i hmu rawn ta tho a. Sap ram ni chu maw, hmu nuom tak chu. Aw. Sap rama chun, sap rama chun aw. Iem i hmu nuom tak sap ram sunga chun, ieng thil am i hmu nuom tak a? Ka hriet chuong naw. Tuta ei ti kha. Ka hriet chuong naw. Nangin i nuom dan danin i mi hung don el rawh tawi. A ṭha ni, lawm um a nih. Kum 7 mi chauha hla i hang bai. Hla i hang bai hat a, i hung sak hai hi mak ka ti taluo a, i thiem ka ti bawk a. Chun, action hai khawm kha i thiem a ni chu ti. Action hai khawm kha i nuin an chuktir vawng che a ni tawi. Oi a. I nuin an chuktir naw che maw action hai kha? Aw. Ka khatin ka thaw ta. Aw. Aw, ku chun naw, mi thiem ka ti, i khat a i hang thaw hai dam chu maw. Chun Hmangai hi i phu ni maw ti hla kha i dit tak a maw. Aw. A ṭha ni, lawm a um taluo ni chu. A hma tieng pei khawm a thiem deu a hla hung sak zawm pei dingin ka ditsak che a maw. Chun, Aw. Mihaiin i hla sak kha an ngai a, Pathien Thlarau malsawmna an dawng pei theina dingin ka ditsakna kan hlan nghal bawk che ni raw se. Aw. Ka lawm e. Aw, a ṭha e. Lawmthu hrilna sang khawm i hriet a, i bengvar khawp el a nih. Naupang kum 7 mi chau hieng hla sak thiem ei nei hi. Hmar nauhai ei vang nei em em a, chuleiin an chawisangtu ding chu nang le kei ei ni ti kha hre zing ding, a tu tu khawm ei hang infiel ni sien la. YouTube channel i nei ve a maw? Aw. YouTube channel hming kha mihai hriet dingin voi khat chieng hril nawk rawh e, YouTube channel hming kha. Elizabeth Ramhlunmawi. Aw. YouTube channel a nei ve a, vawizana ei guest artist Elizabeth Ramhlunmawi hin. Chu chu channel la subscribe naw hai chun, tik lai khawma YouTube-a lut la, lo va subscribe dingin ei hung infielin, ei hung inngen nawn nawk ni sien la. Chun, a hma tieng pei khawm hla a la hung siem pei ding a na. Chu chu lo hlutsak seng dingin, a hmasa fielna ei hung siem ni raw se. Comment khawm hi iemani zat a um ta a, a poimaw zuol ding ei hang suklang ding a na. Chun zawna kha kar ei hung siem pei ding a nih aw. A star tu che khawm an um zing an ta aw. Hang suklang ei ta, in thaw ṭha, lawm a um. Hmel ṭha a nih aw, tawinu chu. I hmel hi maw, a ṭha hi an ti vawng a ni chu. Annawleh, i hmel a ṭhatna san hi i mi hril thei ding. Ieng hmai nal am i nal hlak ti hai dam maw. I lipstick te i nal hlak am? I hmel hung ṭhatna san hai i mi hril thei dim aw. Lipstick ka nal hlak. Lipstick i nal hlak. Lawm taluo, lawm taluo. Annawleh hmai nal te, ieng hmai nal am i nal hlak, i mi hril pek thei dim aw. Lotion. Aw, lotion maw. A ṭha e, lawm um taluo e. Annawleh, tuhin hang fe pei ta. I kohran inlawina i mi hril pek thei dim aw, EFCI amanih, ICI amanih, RPC amanih, ti ang dam kha maw. ICI Gilgal-a kan khawm. Aw, ICI Gilgal-a maw, lawm a um e, annawleh. Tuhin Sunday School-a nursery am beginner i thaw lai? Beginners. Beginner maw. A ṭha ni e. Lawm um khawp el hi i mi hang don thiem hi. A music video hai pahni kha hung sak dingin ka hung request a rem huna. Aw Lalpa le Hmangai i phu. Chu request khawm i hmu bawk a. Aw Lalpa le Hmangai i phu ti khan a ke le ei hung sak ding a ni chu. Aw. Chu hla sak dingin i lo inring a ni naw. Ya. Aw, a ṭha ni e. Lawm um a nih, min i hla sak hi an ri se deu a ni e, i sunghai amanih chu aw. Mi lo to pek deu, an mi lo to pek thei deu dim aw, i sunghai kha. A ri se deu a maw. I nu ma le hang hril pek el rawh. I nu ma le hang hril pek el rawh. In ri se taluo hang ti pek rawh i sunghai kha. Kan hril ta. Aw, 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 a ṭha, lawm a um. I hi, Tete nu, iengtik am Haflong-a i hung ding, i hung inzin ding? Iengtik am Haflong-a i hung ding an ti chu. I plan i lo siem Haflong-a hung ding. E, i hriet naw maw? A ṭha, Haflong-a i hung pha pha chu a hmu nuom an tam che a maw? I kei khom i hung pha pha le mi hung hril la, bu faka ka lo ko ngei ngei ding che Haflong i hung pha pha le. Ei hmu ngei ngei ding. Aw, an hoi taluo, sap ram kha i ei ngai bik naw ni chu. I hung pha pha le maw. I an hoi zie chu sap ram i sawn el ding a ni chu. I hriet thiem. Haflong hi i hmu nuom ve ta, nang te? Aw, ka hmu nuom taluo ta. Aw, a ṭha, a ṭha, lawmum. Annawleh, zana hin dar iengzam i zal hlak a? 9 a dam, 10 a dam, 12 a dam. E, lawmum de aw. I zal inhma ding a ni ka ti a maw. Dar 7-a live stream ei hung thaw a. Lawmum taluo, 10 a dam, 9 a dam i zal hlak a ni chu maw. Aw. Chu zingkar te dar iengzam i tho hlak? 8. E, 8-a. Lawmum e, 8-a i tho nawk hlak maw. Chu zana hin lekha dar iengzat chen am i tiem hlak? 10 chen maw i tiem hlak? 8 chen dam. Aw, 8 chen dam maw. A ṭha e, lawmum e, ei question hai thiem deu a ni mi hang dawn a. Ama tieng a fe lu, nang a tieng a buoi deu a ni nan lang. A tu hin te iengtin am aw. Nakie ta mi hril dan a tu hin chu ṭha ta awm tak a na. Kan lo thlir el che a, kan hmu nuom taluo che. I Haflong-a i hung pha pha khom a maw. A hmu nuom che hi an tam an ta chu. Chuleiin i pa le i nu kha hril pek la program hma tienga in hung ding pha pha chun information kha in hung pek ngei ding a ni ti kha i nu kha hril pek rawh aw. Aw. A ṭha e, lawmum hi. The Hmar Times-a editor khomin a mi lo thlir zing a, lawmum e ang ti, a hmel khom hi a ṭha ngei. I hmel hi a ṭha an ti thei khop el a maw. Lawmthu, i hmel a ṭha ni, hma tieng pei khom hung ṭha zuol pei dingin ei hang fiel che a, i nu le i pa khom an hmel a ṭha bawk a. Chuleiin nang khom hmel a ṭha ni ti kha ei hang hril ni sien la. Chun hieng lawma mi fel el hi ka naute i ṭha taluo. Hieng lawma mi fel el hi ka naute i ṭha taluo an hung ti ni chu. Ka lawm e. Aw, aw, lawmthu hrilna chang khom a hriet a ni, lawmum a nih. Vawizana ei guest artist hi. Ei nuom chen chen hun ei hmang ding a nih aw. Lawmum taluo. Pawl iengzam an chuk ta a. A hmasa in maw. Nakie ta ei hril kha an la hriet naw a ni chu. An hung lut chau a ni lei hin. Pawl iengzam in chuk ta a, hang hril pek rawh le. Class 3. Aw, class 3 an chuk ta a. A school kaina khom hriet nuom a um ngei. I school kaina kha khaw lam a ni kha? Douglas Memorial High School. Douglas Memorial High School maw. A ṭha e, lawmum taluo. I hla sak i thiem, i hmel a ṭha bawk an ti che a ni chu. Kei chauin i hmel a ṭha ka ti kan sawn a, mi po po in maw, i hmel hi ṭha an lo ti seng a ni chu. Ka tete, ni la ka nuom de aw, an nau ding dam, ni la an nuom vel el a ni chu, hriet. Hla sak i thiem bawk a. A ṭha. A thiem taluo, ka lo ngai ta, Lalpan malsawmin ṭhuoi pei raw se. Tuhin a hla dit tak Hmangai i phu ti hla kha sak dingin hun ei hang pek ding a na. Hla i sak pha pha le i khat in inlang ding a na maw. A khaw ti am um ta aw, pu pu kha mi ti naw rawh aw, hla i sak pha pha le i khat in ka sie ding che a nih. Hmangai i phu kha, a track le i mi hang sak pek thei chun lawmum hle ang a tih. A track an hung play ding. Aw, aw, aw. Thiem deu nung sak pek la. Aw, ka la nghak ding che a poi naw. Ei insiem rel sung khan i man zat lo hang ti mei ta, ṭhang a tih. A thiem taluo, ka lo ngai ta, Lalpan malsawmin ṭhuoi pei raw se che an ti ni chu. Pathien malsawmna tam tak dong dingin maw, mihaiin an ditsak che ni chu. Thiktu a ni, a ni tu lawra. Annawleh Elizabeth Ramhlunmawi hi ieng hnam am a nih i mi hril pek thei dim aw? Hrangate. E, Hrangate maw. A va thiem lawm lawm de aw. In play zo pha pha le ka sak thei ta hung ti rawh aw. Aw. Ka ngaizawng nu a ni kha aw, hotupa, ka ngaizawng nu. Aw, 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 lawm um, lawm um. I sak pha pha le khan in inlang ding. Aw, tawi. Aw. An ngai nuom seng an ta mihaiin, tuhin Hmangai i phu ti hla thiem taka hung sakna kha lo hung ngai ding a nih. Ropui zie hril ruol lo. Leilung mawina le a hausakna hai hi. Siemtu ropuina le hmangaina. Min hriltu dinga, ka ta dinga, siem le indin an nih. Hmangai hi tu. Hmangai hi tu. Lalpa hmangaina ropui hi, hringin hre chieng hai sien. Hmangaina inthawk, nawrin ta tu um ai ta. Hmangai hi tu. Lalpa ka hmangai. Lalpa i hmangaina ropui zie, chu min hre thei hai si chu. Hmangaina inpâk naw ding che tu am an ta. Hmangai A thiem e, a ngaithlak an hoi e. I sawl am Tawi? Oi a. Aw, i rawl khan phone vong vong a la ni maw, live comment a ngai an hoi hle a nih. I thiem tawp a nih e. Ka lawm. An naw le. Aw, Ngirpum am, Ṭhungpum hla sak an hoi lem i ti a. Ngirpumin. Aw, Ngirpumin in hoi lem a ti maw. Chu, action i hang thaw a, hla hang sak a, i thiem ka ti bek bek a ni chu maw. A hma tieng pei khom, i action le hla ṭha tak le thiem taka hung sak pei dingin, i ka ditsakna kan hlan nghal che ni raw se aw Tawi. An naw le, hieng lawma hla sak i thiem el hi maw? Aw. Ieng hme mi du taka mi hril pek thei ti? Hme vegetable tieng panga ieng hme mi du taka? Dal. Dal maw? Lawm a um de aw. Chu dal chau hme lak maw, am a dang dang te hme hlo hlak? Sa dam. Aw, sa dam. An naw le, sa ieng sa mi du taka? Sa ieng sa mi du taka? Uisa maw. Chu hmarcha inthak hai te fak thei tho a ni uisa. Chu a but am, a zeu? Chartang. Chartang. Lawm um ta lo, lawm um ta lo e. Thik hai tunu a ni kha. Aw, a ṭha, lawm a um. A hme du tak uisa chartang a ni ti kha. A thlirtuhai hin ei lo hang hriet ding, bu fak ei ko a ni khomin. Uisa kha a chartanga lo suong ngat ding ti ei hung hril a ni chu. Chun ei naute nu video album lo produce a, video album lo siempui nuom dam in um a ni chun, iengtik lai khomin kawt an hawng zing a ni ti kha, a thlirtuhai ei lo hang hriet ding ni sien la. Chun a contact number dam ei lo dit a ni chun kei an thawk khoma in hmu thei a ni ti kha ei la hung intro a ni chu. An pawlpui khom a muk e. A thiem hle a ni, kum 7 chau ni ding chun chu. A ṭawnghai khom iengkim, a zawnahai khom ṭha takin a mi hung dawn thei a. Chun hienghai po po hi a support tu boin an thei naw a, nu le pa chunga bik takin lawmthu ei hang hril nawk nghal ni sien la. Haflong-a chu Puikhuma hai chu. Haflong-a chu Mawikim, Papuikhuma hai chu hung inhmupui ngei kan tih. A ṭha, lawm a um hi sungkuo tieng an thawk ning a tih. Lawm a um. In hung ding pha pha le mi hung hril rawh aw Tawi. Aw. Awle, awle. Lawm a va hei um lawm lawm de, lawm a va hei um de aw. Mi po poin an lawm hle che a ni ti kha i lo hang hriet ding. Vawizan chu i mu khawmin hnik a ti maw. Aw. Aw, a la sak ngai nuom um bak a la. Thiem tak a nih, ama hi ei lo hriet theina dingin Manmasi Junior Idol buotsai a nih a, chutaka chun first runners up nina title neitu kha a nih ti kha ei lo hung inṭawn nawk ni sien la. Hla sak thiem hai hma tieng pei khawm an chawisangtu ding chu nang le kei na YouTube channel khawm a nei ve a. Nakie khan a hung hril ta, YouTube channel hming chu Elizabeth Ramhlunmawi tiin lo type la, i la subscribe naw a ni chun lo subscribe la, lo en ve ding a nih, fiel a nih. I fel dan le i hmel ṭhat dan hi i lien pha pha khawma fel zing rawh aw. Pathienin veng zing hlak sien la che, mi sung um tak hung ni ngei dingin ditsakna Pathien hmingin kan hlan che aw, ti ni chu. I lien pha pha khawm i fel zing ding aw. Mi sung um tak i hung ni pei ding ti kha ditsakna an hung inhlan che a ni chu. Badam badam a thiem. Mi fel changkang bek bek nu a hmel ṭhat le a ṭawngkam hi a puitling thei hle. A fel bawk a, a hmel a ṭha bawk a, a ṭawngkam khawm a puitling hle a nih. Aw, vawizana ei guest nu hi a hmel en chun chu chu a la naupang hle sien la khawm a ṭawng hi a puitling hle a nih ti kha ei lo hang hriet a, lawm a um taluo. Hmel ṭha te, a thiem te. Hmel ṭha a ṭawng phatin hmel ṭha an hung ti pei che a nih. I hmel hi lo ṭha bawk ning a tih. Ka hung lut ngei a ṭha Isaac Trust inbun. A thiemin, a felin a kat taluo. A thiem hle a nih, vawizana ei guest artist hi. Hla khawm, hla pakhat hi ni hni a aw a nih ti khan a ki khan ei zawna an thawkin an hang dawn a. Lawmum hle a nih, a sound chu a ṭha naw khawp el, siem ṭhat thei a ni am aw. Tuhin te iengtin am aw, hla sak lai khan chu a ni el thei maw, eini, ei networking hi duthusamin a hrat ngai naw a. Hla hang sak pha pha le a zam angin an lang hlak a. Ei ṭawng zuk kha chu a chiengin kan hriet a. Ka hmu pha pha chu fak thei a du du ka khilai ding che a ni aw. Solomon Changsanin maw, a hmu pha pha che le i du du fak thei ka khilai ding che a ti chu. Lo inchik zing rawh aw. An hoi aw. Aw, a ṭha, lawm a um taluo. Hla thar pakhat ka sponsor nuom che a. I pate Lalneihlim khan free recording a mi thaw pek phal diem. Mi hei indawn pek ta kan tunu. La ngai ṭha rawh, ṭha deuin aw. Hla pakhat a sponsor nuom che a maw. I Tuolor Record in. I pate Lalneihlim khan free recording a mi thaw pek thei ding am a ti chu. Mi hang indawn pek rawh a ti chu, i pate Lalneihlim kha. A um naw a suok a. A um. A um naw maw. Nawk ding. Nakie. Aw, nakie la hung nawk. Tuolor Record, Lalneihlim Zote. A contact number ka nei a. Nakie le in inbiek nuom a ni chun. Nakie le contact number a inthawkin hi inbiek dawk dan ngaituo lem inla. Ṭha hle dingin kan hriet a. Chun hla hi a hung sponsor ding chein a hung intiem a maw, Tawinu. Hi hi Tuolor Record hi maw. Kan veng hai, Haflong-a um a na maw, ama khawm hi. Haflong-a um a na, ama khawm hi recording studio a nei ve a nih. Recording studio a nei ve a nih, ama khawm hin. Aw. Tlangval Lalneihlim le khan, nakie le inbiek dan ngaituo ngan ta. I video chu record thaw dingin sponsor a hung intiem a. Chu chu nakie le ei inbe zawm pei ding. Aw, Tawinu. Aw. Chun i nu man le ama chunga hin lawmthu hang hril nghal rawh. Tuolor Record ka lawm taluo hang ti rawh. Ka lawm e. Pupute ka lawm. Aw, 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 Tuolor Record chunga lawmthu a hung hril a ni kha. Aw, a ṭha, lawm a um. A hmel a ṭha tho a nih. Aw, ama kha maw Tuolor. Aw, i mama Tuolor maw. A ṭha Tuolor, Tuolor tho a nih ama kha. Aw, lawm um taluo, i mama Tuolor a na. Ama khawm hi Tuolor Record Huonvenga recording studio a nei ve a nih. Nakie le sponsor dan ding chu a hnunga Lalneihlim, tlangval Lalneihlim ei hotupa le inbe rawnin maw, ei thaw ding a nih. Ka hung lut, a nu a pa hming ka hriet nuom. Tawinu, nakie khan ei lo hril ta chu maw. A hung lut chi a ni leiin i nu le i pa hming vei khat chi hang hril nawk rawh, i pa hming hril hmasa rawh. Aw. Ka pa hming chu Henry Rothanglien. I nu hming kha? Angela. Ka hriet. Henry Rothanglien le a Angela an ni chu tu khan chu lo hre ta awm tak ei na maw. A ṭhen hi chu a hung lut chau dam an ni leiin i nu le pa hming dam an lo hriet nuom leiin a vel vela ei hun dan che a ni kha aw Tawi. Aw. Ka tute hi chu a thiem ka ti hle a nih. Tuhin hla pakhat i pahni i nei a, hla pakhat kha mi hang sak pek nawk la. Kei tuta i hla sak ding hi ka ngai nuom bek bek a maw. A vel velin ka play a, ka lo ngai hlak a ni chu. I thiem ka ti taluo a. I pahni i siemna mi kha pakhat pa kha. Ngir ka ti aw. Pahni i siem ta, chun pakhat pa kha maw. Aw, aw, poi naw taluo, poi naw taluo. A ṭha taluo Tawi. Nangin i ti dan danin hung sak ding. I hmel an lang ṭha phawt le maw Tawi. La hang setting hai sien la. Nu le pa khawm an tlawm ngai hle a. Lawm an um hle a nih. Hma tieng pei khawm in support pei dingin ei ditsakna inhlan a. Aw, a ṭha e, tuhin chu a ngir ding an ta. Thlirtuhai lo hang nghak fan fan ei ti, an in setting sung maw. Track hai an lang buoipui a. A thiem deua hla sak dingin ei hang fiel nawk ding a nih tuhin. Hla pahni a siem ta. Ka nakin ka lo ngaituo char char a, ka lo sak char char a, ka zuk theinghil thut a. Tuta i hla sak ding ka ti pa hi ni awm tak a nih. Mi lo nghak zawk rawh aw, ka lo an zun ding. Aw, aw, poi naw taluo, va lan zun rawh, va lan zun rawh. A poi thak naw. Aw, va fe rawh, va fe rawh. Vawizana ei guest artist nunghak, naupang ti ngei ti. Elizabeth Ramhlenmawi. Tu khan a zun a suok a, break ei lang pek a na. A hung lut pha pha le, pa inpakna hla sak ding a ni leiin, thlirtuhai tu khawm lo suok lo ding, lo hang thlir zing ei ti. Chun zawna ei nei nuom a ni khawma, iengtik lai khawma comment box-a in hung pek thei. Chu taka inthok chun zawna kha ei hang siem pei ding ni sien la. Lawm um em em, hi ngang. Aw, aw, hung lut nawk ta, hung lut nawk ta. A ṭha, a lawm um taluo. Elizabeth Ramhlenmawi. Aw, aw, aw. Thupui kha mi hang hril ta. Aw Lalpa. Aw, aw le, aw le. Aw Lalpa ti. Thilsiemhai hi ka dawn chang ni hin, i ropuizie an suklang ta. Khawvel thilsiem kohai lai hin, thilthawtheizie an suklang zuol, aw Lalpa, aw Lalpa. Ka khuolzinna ram ka suoksan hma chun, i rawngbawl ding zui ka ti. Chanchin ṭha hi hril pei ka ti, sandam la mi la mi. Kei suol ni ka, i thilsiekhai hin, i ropuizie an tarlang, van chung sanga boruok zau tak hin, thilthawtheizie an suklang zuol, Lalpa, aw Lalpa. Khawvela hin nang chau naw chu, ring dang hin an lo naw. Hringnun khawm hi i lo veng zing, i ram chenin. An suklang zuol, aw Lalpa, aw Lalpa. Ka lawm e. Thiem de aw, thiem de aw, thiem de aw. Action khawm i thiem bawk a. Tuta khan a lut an hung tam taluo, mi 100 chuong ei hung khel a. Amiruokchu ei network a lo problem leiin an mi lo out pek nawk vawng ta, mi 30, 40 bawr vel chu. Poi ang ti khawp el a nih. I sak lai tak khan network kha a lo infuk fak naw deu a. Thlirtuhai ei hang hriet thiem ding ni sien la. Poi kan ti khawp el a nih, kha lai taka network kei tieng pang amanih, anni tieng pang amanih, a hung infu naw deu kha chu. Nakie la hun awl ei la nei chun, voi khat chie mi la sak pek nawk ding aw tawi. A san chu network kha duthusam a ni naw a tu khan. Lawm um taluo, action le ngir pum ngei a hang sak pek a thiem ka ti taluo a. Lalpan malsawmna tam tak in ṭhuoi pei raw se che ti chu a thar a tharin ka ditsak che a ni aw tawi. Aw. Chun tuhin, thlirtuhai, ei hriet vawng dal thei a, Elizabeth Ramhlunmawi YouTube channel a nei ve a. La subscribe naw ei lo um a ni chun YouTube-a lut a, subscribe thei a nih ti kha iengtik lai khawma ei lo hang hriet ding ni sien la. Chun tuhin a ngir an ta, a sawl awm de aw tawp chen chu. A poina, hun hei hmet chawr chak a um el a nih e, a fel bek bek puitling. Mi a zuk nawna hlak hi enkawltu nu le pa ṭha naw ti ruol a ni naw. An dik che ni, nu le pa enkawl hi, an enkawl hle le a ni ti hi an lang bek bekin an lang a. Hi vawizana ei thil thaw khawm hi nu le pa support a ṭhangna zar liu liu a live stream ei hung thaw thei a ni ti hi ei hang hriet a, lawm um ei ti khawp el. Nu le pa Pathienin malsawmna tam tak vur sien la ti chu ei ditsakna ei hlan ni raw se. Ui, a bek tak kha i man hi i chawi hi. A ri se de. Kana kawr maw, a set vang a nih. Kana kawr a set vang a nih. A ṭha e, lawm um. Thlirtuhai zam se bik lo ding aw. a nu le pa Pathien malsawmna tam tak dong dingin a ditsakna ṭawngbau ei hang inhlan ni sien la. A nih, hei hmet char char ka um an ti chu. An hmet nuom ta che, an tha fan ta naw che ni chu, Tawinu. Ka phone a sound an la thleng a ni kha. E, i phone a sound an phone a leia an la thleng maw? Aw. E, a ni ngei chu ti, nakie ta sound khom kha an phone a, tuhin chu chu muk hle ta nga ti. Thlirtuhai tu khom zam sa bik lo ding, nakie ta hla kha insak tir nawk ding a nih. A rawl a fie naw ei ti ai po po kha tuhin chu a fie ta ding a nih. A fie ta dinga ei ngai ding a nih aw. A ṭha, lawm a um taluo. Ojas, ka hung lut ve che, hla hung thlang lang a mi sak pek thei dim aw. Hung thlang phawt la, amiruokchu nakie ta mi kha sound hai an phone naw leiin ti angin a mi sak ṭha pek nawk ding a nih. Tuta a hla Pathien hmangaina maw, Tawi? Hmangai hi phu. Nakie la, nakie la, nakie la. Aw, hmangai hi phu ni lo. Tuta i hla sak bawk kha. I thiem taluo bawi, i hmel a ṭha si. Aw, Lalpa hmangaina kha nakie la i sak nawk ding. Aw. Thiem hi chu ka va ti char char de aw, hung thiem zuol pei rawh, Tawi. Ka ngaisang taluo che, Lalpan malsawm pei raw se che. Malsawmna ṭawngbau le hmel ṭha le i hang tawng rawn bawk a. Pathienin i hma ṭhuoi a ta, hi neka ṭha lem, ei hla sak mihaiin an ngai pha khawma malsawmna tam tak an dong ding a nih ti chu chieng takin an lang a nih. Mihai ṭawngbau, malsawmna ṭawngbau hi a hlu khawp el a, nang khawm Pathien malsawmna in insung khawm ni sien la, nang khawm i nu le pahai khawm ni ai sien la, in rengin Pathien malsawmna dong pei dingin ei ditsakna ei hung hlan nawk che a nih aw, Tawi. Khawlai khuo am a ni aw, i khuo umna kha hang hril nawk rawh e, voi khat. I khuo kha hang hril nawk. E, Rengkai Muolhlum. Muolhlum, Manipur maw? State kha Manipur state a nih. Aw. Aw, hung don nawk te, Rengkai. Rengkai Muolhlum a um a nih. Churachandpur. Le, tuhin an ngai nuom nawk seng ei hang ring a. Ngirpum ngeiin Lalpa hmangaina. Nakie ta ei sak bawk kha. A thlirtu an tam a, ei network. Oh, hello. Iem i ti, Tawi? Aw Lalpa maw? Aw, aw Lalpa. Nakie khan mi 100 chuong an hung lut a, thawk le khatin i hla sak lai tak khan. Network kha a problem, amani sound problem leiin an mi suoksan nawk a. Kha kha voi khat chie hang ngai nawk inla maw. Mi la sak pek thei ding a ni naw. Aw, a ṭha, lawm a um. Ngirpum ngei khan ni thei sien la chu lawm um hle a tih. I action hai le thlirtuhai zam lo ding. Vawizana ei guest artist tuhin thiem taka sak nawk dingin hun ei hang pek ni sien la. Action hai le tuhin chu a rawl khawm a mawi ta ding a na. Network khawm a ṭha ding an ta. Lo hang thlir pan pan ei tih, a sawl hle khawmin vawizan chu ei inhriet thiem ding ni sien la. Hieng anga ei incover tu, ei inchawisang tuna a ni ti hi anni khawma mi hre pek ei sien la, ei hang nuom a nih. Thil siemhai hi ka dawn chang ni hin, i ropuizie an suklang che. Khawvel thil siem bohai lai hin lungtlawm bik a. Thil siemhai hi ka dawn chang ni hin, i ropuizie an suklang che. Khawvel thil siem bohai lai hin lungtlawm bik a. Thil siemhai hin i ropuizie an tarlang. Van chung sanga boruok zau tak hin thilthawtheizie an suklang zung aw Lalpa, aw Lalpa. Khuolzinna ram ka suoksan hma chu i rawngbawl ding zui ka ti che. Chanchin Ṭha hi hril pei ka ti, sandamna i mi tan hi. Tuisuorieta i thilsiemhai hin i ropuizie an tarlang. Van chung sanga boruok zau tak hin thilthawtheizie an suklang zung, aw Lalpa, aw Lalpa. Khawvela hin nang chau naw chu eng dang sin an lo naw. Ka hringnun khawm hi i lo veng zing, i ram chen i thu kei ro. Tuisuorieta i thilsiemhai hin i ropuizie an tarlang. Van chung sanga boruok zau tak hin thilthawtheizie an suklang zung, aw Lalpa, aw Lalpa. Aw, ka lawm, ka lawm, ka lawm, ka lawm, thiem de aw. Thiem takin hla hung sak rawh, ieng tieng le hung sak nawk pei a. I sawl tawm, tui khawm dawn la tawi, tui i umpui, i dang khawm ṭawl a ta, tui khawm hang dawn la. Tui khawm i dawn thei zing a nih. A tawi. A hmel a ṭha. Va thiem de aw, lawm a um ta lo. Music video album thar hung siem nawk raw se, hmel ṭha bek bek nu, supporter an tam hle che a nih ti kha i lo hang hriet ding ni sien la, video album hung suon pha pha khawma tam takin an lo en ding che a nih ti kha ei hang hriet, ei hang suklang nawk ni sien la. Tui lo hang dawn rawh, a fie naw ta lo. A thiem ve le aw. Ei ti chu network hi maw, ṭawng hin chu a buoi naw, hla hang sak pha pha hin a hung buoi met hlak leiin, poi ei ti khawp el a nih. Ṭawnghai hi chu iengkhawm a buoi bek bekin ei hang hriet ngai naw. Hmel ṭha bawk, hla sak thiem bawk, fel kak kak a nih. Lalpan malsawmin ṭhuoi pei raw se. Malsawmna ṭawngbau a tam ta lo, vawizan chu Pathien malsawmna khawm tam tak i dawng ding a nih. Pathien malsawmna tam tak dawng pei rawh. Tawinu, i thiemin lawm i um hieng, hung buotsaitu, channel neitu chunga khawm ka lawm thu kong hril a nih. Kei khawm ka lawm a, channel, vawizan hin kei khawm ka lawm a, chun vawizana ei guest artist khawm a lawm a. Ei lawm seng a nih. A rem huna i sak nawk ding hung request ka ti aw, tlangval kha aw. A lawm a um ta lo, i thiem ta lo. I va hei thiem de aw, enkawltu nu le pa le tam takin Pathienin malsawmna tam takin vur raw se che. I nuhaiin ei ṭawng hi an ngai ve am aw, Tawi? Aw. Aw. Malsawmna i nu le pa khawm an hung khum ve a nih ti kha lo hang hriet ding, lawm um a, va hei thiem de aw, hmel ṭha bawk kat ta lo. Jesus Keep Me Near the Cross ti hla Good Friday ei hnai ta bawk a, a sak thei khawm a poi naw nih a, a sawl ta bawk a, i la zuk in rest tir met ei ti aw. A va thiem em, siemtu Lalpa chawimawina'n hmang zel raw se. Lawm a um e hang ti a. Hi vawizan hin Manmasi Junior Idol first runner up live stream hun mi pe dinga ka lo ngenna hai nu le pa fe thlengin vawizan hun ṭha tak ei hang hmang a, hieng chen hi ei hang hmang thei hi lawm um e hang ti a, thlirtu tam tak an um a, a thlirtuhai khawm khan iengtik lai khawma support pe ding le YouTube channel a nei kha ei lo theinghil naw ding. Chun description-a vawizana ei guest artist Elizabeth Ramhlunmawi YouTube channel hi description-a kong sie ding a na. Chu chu lo va visit a, lo va visit a, lo va subscribe seng dingin a thar a tharin ei hung inngen nawk ni sien la. A va zai thiem em, a siemtu Lalpa chawimawina'n hmang zel raw se. A ṭha, lawmum, a hmel ṭha em em, zaithiam bawk, a duhawm tawp. Top Mizo hla sa turin sa ka ti tawp, hmel ṭha si aw. Ei zuk tiem inkhat deu khawma ei lo hriet thiem ding ni sien la. Le, khang chen kha hun ei hang hmang thei ni sien la, naupang an la ni bawk le. Hla hang sak tir deu khawm kha ama tieng panga sawlna a nei ding lei leiin. Elizabeth a sung le kuo hai le nu le pa, Elizabeth khawm ni sien la, Pathien malsawmna tam tak dawng pei ding le hla thar siem pei dingin ditsakna insang tak kan hlan che ni sien la. Vawizana ding chun mangṭha hang phur phur ei ti maw, bye. Bye. Inrengin mangṭha, ti ro. Inrengin mangṭha. Bye. Oh, bye, bye. Lawmin um taluo, nu le pa in fel taluo. Lawmin um.